Soy una persona abierta y receptiva a todo el bien y la abundancia del universo. Declaro que cada patrón de creencias limitantes, miedos, dolor, soledad, pérdida de cualquier índole, presentes en mi inconsciente y subconsciente, se están limpiando, soltando y cambiando por pensamientos positivos y amorosos que contribuyen a mi amor incondicional por mí mismo, mi salud y mi riqueza. Soy una persona valiente, paciente, sabia y próspera en todos los aspectos de mi vida y vivo cada día con plenitud y conexión con el universo, el cual me recompensa siempre de todas las formas positivas posibles. Expreso todos los días gratitud por todo lo bueno que hay y llega a mi vida. Acepto y fluyo con los cambios fácilmente y con mucho entusiasmo y amor, porque todo es para mi bien, todo es para mi beneficio. Libero todo pensamiento de resistencia al dinero. La seguridad financiera es una constante en mi vida. Amo mi trabajo y lo desarrollo con gran fluidez y disciplina, armonía, paz y mucha pasión. Y me permite ayudar a otras personas. Tengo éxito en todo lo que haga. Amo y bendigo y acepto a los demás por quienes son, y esto se refleja en mí en todos los sentidos. Soy una persona con confianza en sí misma. Creo en mis habilidades y talentos. Confío en mí plenamente. Mi cuerpo siempre está saludable, tranquilo, vibrante. Siempre lo escucho porque soy mi prioridad en mi vida. El universo es amoroso, protector conmigo y me respalda en mis decisiones, las cuales siempre son las indicadas y correctas. Mi alta perspicacia me permite discernir oportunidades que el universo me envía y que logro aprovechar exitosamente. Me amo, me acepto y me apruebo. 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 Vivo con paz, calma y tranquilidad diariamente. Soy una persona abierta y receptiva a todo el bien y la abundancia del universo. Declaro que cada patrón de creencias limitantes, miedos, dolor, soledad, pérdida de cualquier índole, presentes en mi inconsciente y subconsciente, se están limpiando, soltando y cambiando por pensamientos positivos y amorosos que contribuyen a mi amor incondicional por mí misma, mi salud y mi riqueza. Soy una persona valiente, paciente, sabia y próspera en todos los aspectos de mi vida y vivo cada día con plenitud y conexión con el universo, el cual me recompensa siempre de todas las formas positivas posibles. Expreso todos los días gratitud por todo lo bueno que hay y llega a mi vida. Acepto y fluyo con los cambios fácilmente y con mucho entusiasmo y amor, porque todo es para mi bien, todo es para mi beneficio. Libero todo pensamiento de resistencia al dinero. La seguridad financiera es una constante en mi vida. Amo mi trabajo y lo desarrollo con gran fluidez y disciplina, armonía, paz y mucha pasión. Y me permite ayudar a otras personas. Tengo éxito en todo lo que haga.
Amo y bendigo y acepto a los demás por quienes son, y esto se refleja en mí en todos los sentidos. Soy una persona con confianza en sí misma. Creo en mis habilidades y talentos. Confío en mí plenamente. Mi cuerpo siempre está saludable, tranquilo, vibrante. Siempre lo escucho porque soy mi prioridad en mi vida. El universo es amoroso, protector conmigo y me respalda en mis decisiones, las cuales siempre son las indicadas y correctas. Mi alta perspicacia me permite discernir oportunidades que el universo me envía y que logro aprovechar exitosamente. Me amo, me acepto y me apruebo. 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 Vivo con paz, calma y tranquilidad diariamente. Soy una persona abierta y receptiva a todo el bien y la abundancia del universo. Declaro que cada patrón de creencias limitantes, miedos, dolor, soledad, pérdida de cualquier índole, presentes en mi inconsciente y subconsciente, se están limpiando, soltando y cambiando por pensamientos positivos y amorosos que contribuyen a mi amor incondicional por mí misma, mi salud y mi riqueza. Soy una persona valiente, paciente, sabia y próspera en todos los aspectos de mi vida y vivo cada día con plenitud y conexión con el universo, el cual me recompensa siempre de todas las formas positivas posibles. Expreso todos los días gratitud por todo lo bueno que hay y llega a mi vida. Acepto y fluyo con los cambios fácilmente y con mucho entusiasmo y amor, porque todo es para mi bien, todo es para mi beneficio. Libero todo pensamiento de resistencia al dinero. La seguridad financiera es una constante en mi vida. Amo mi trabajo y lo desarrollo con gran fluidez y disciplina, armonía, paz y mucha pasión. Y me permite ayudar a otras personas. Tengo éxito en todo lo que haga. Amo y bendigo y acepto a los demás por quienes son, y esto se refleja en mí en todos los sentidos. Soy una persona con confianza en sí misma. Creo en mis habilidades y talentos. Confío en mí plenamente. Mi cuerpo siempre está saludable, tranquilo, vibrante. Siempre lo escucho porque soy mi prioridad en mi vida. El universo es amoroso, protector conmigo y me respalda en mis decisiones, las cuales siempre son las indicadas y correctas. Mi alta perspicacia me permite discernir oportunidades que el universo me envía y que logro aprovechar exitosamente. Me amo, me acepto y me apruebo. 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 Vivo con paz, calma y tranquilidad diariamente. Soy una persona abierta
y receptiva a todo el bien y la abundancia del universo. Declaro que cada patrón de creencias limitantes, miedos, dolor, soledad, pérdida de cualquier índole, presentes en mi inconsciente y subconsciente, se están limpiando, soltando y cambiando por pensamientos positivos y amorosos que contribuyen a mi amor incondicional por mí misma, mi salud y mi riqueza. Soy una persona valiente, paciente, sabia y próspera en todos los aspectos de mi vida y vivo cada día con plenitud y conexión con el universo, el cual me recompensa siempre de todas las formas positivas posibles. Expreso todos los días gratitud por todo lo bueno que hay y llega a mi vida. Acepto y fluyo con los cambios fácilmente y con mucho entusiasmo y amor, porque todo es para mi bien, todo es para mi beneficio. Libero todo pensamiento de resistencia al dinero. La seguridad financiera es una constante en mi vida. Amo mi trabajo y lo desarrollo con gran fluidez y disciplina, armonía, paz y mucha pasión. Y me permite ayudar a otras personas. Tengo éxito en todo lo que haga. Amo y bendigo y acepto a los demás por quienes son, y esto se refleja en mí en todos los sentidos. Soy una persona con confianza en sí misma. Creo en mis habilidades y talentos. Confío en mí plenamente. Mi cuerpo siempre está saludable, tranquilo, vibrante. Siempre lo escucho porque soy mi prioridad en mi vida. El universo es amoroso, protector conmigo y me respalda en mis decisiones, las cuales siempre son las indicadas y correctas. Mi alta perspicacia me permite discernir oportunidades que el universo me envía y que logro aprovechar exitosamente. Me amo, me acepto y me apruebo. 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 Vivo con paz, calma y tranquilidad diariamente. Soy una persona abierta y receptiva a todo el bien y la abundancia del universo. Declaro que cada patrón de creencias limitantes, miedos, dolor, soledad, pérdida de cualquier índole, presentes en mi inconsciente y subconsciente, se están limpiando, soltando y cambiando por pensamientos positivos y amorosos que contribuyen a mi amor incondicional por mí misma, mi salud y mi riqueza. Soy una persona valiente, paciente, sabia y próspera en todos los aspectos de mi vida y vivo cada día con plenitud y conexión con el universo, el cual me recompensa siempre de todas las formas positivas posibles. Expreso todos los días gratitud por todo lo bueno que hay y llega a mi vida. Acepto y fluyo con los cambios fácilmente y con mucho entusiasmo y amor, porque todo es para mi bien, todo es para mi beneficio. Libero todo pensamiento de resistencia al dinero. La seguridad financiera es una constante en mi vida. Amo mi trabajo y lo desarrollo con gran fluidez y disciplina, armonía, paz y mucha pasión. Y me permite ayudar a otras personas. Tengo éxito en todo lo que haga.
Amo y bendigo y acepto a los demás por quienes son, y esto se refleja en mí en todos los sentidos. Soy una persona con confianza en sí misma. Creo en mis habilidades y talentos. Confío en mí plenamente. Mi cuerpo siempre está saludable, tranquilo, vibrante. Siempre lo escucho porque soy mi prioridad en mi vida. El universo es amoroso, protector conmigo y me respalda en mis decisiones, las cuales siempre son las indicadas y correctas. Mi alta perspicacia me permite discernir oportunidades que el universo me envía y que logro aprovechar exitosamente. Me amo, me acepto y me apruebo. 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 Vivo con paz, calma y tranquilidad diariamente. Soy una persona abierta y receptiva a todo el bien y la abundancia del universo. Declaro que cada patrón de creencias limitantes, miedos, dolor, soledad, pérdida de cualquier índole presentes en mi inconsciente y subconsciente se están limpiando, soltando y cambiando por pensamientos positivos y amorosos que contribuyen a mi amor incondicional por mí misma, mi salud y mi riqueza. Soy una persona valiente, paciente, sabia y próspera en todos los aspectos de mi vida y vivo cada día con plenitud y conexión con el universo, el cual me recompensa siempre de todas las formas positivas posibles. Expreso todos los días gratitud por todo lo bueno que hay y llega a mi vida. Acepto y fluyo con los cambios fácilmente y con mucho entusiasmo y amor, porque todo es para mi bien, todo es para mi beneficio. Libero todo pensamiento de resistencia al dinero. La seguridad financiera es una constante en mi vida. Amo mi trabajo y lo desarrollo con gran fluidez y disciplina, armonía, paz y mucha pasión. Y me permite ayudar a otras personas. Tengo éxito en todo lo que hago. Amo y bendigo y acepto a los demás por quienes son, y esto se refleja en mí en todos los sentidos. Soy una persona con confianza en sí misma. Creo en mis habilidades y talentos. Confío en mí plenamente. Mi cuerpo siempre está saludable, tranquilo, vibrante. Siempre lo escucho porque soy mi prioridad en mi vida. El universo es amoroso, protector conmigo y me respalda en mis decisiones, las cuales siempre son las indicadas y correctas. Mi alta perspicacia me permite discernir oportunidades que el universo me envía y que logro aprovechar exitosamente. Me amo, me acepto y me apruebo. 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 Vivo con paz, calma y tranquilidad diariamente. Soy una persona abierta
y receptiva a todo el bien y la abundancia del universo. Declaro que cada patrón de creencia limitante, miedos, dolor, soledad, pérdida de cualquier índole, presentes en mi inconsciente y subconsciente, se están limpiando, soltando y cambiando por pensamientos positivos y amorosos que contribuyen a mi amor incondicional por mí misma, mi salud y mi riqueza. Soy una persona valiente, paciente, sabia y próspera en todos los aspectos de mi vida y vivo cada día con plenitud y conexión con el universo, el cual me recompensa siempre de todas las formas positivas posibles. Expreso todos los días gratitud por todo lo bueno que hay y llega a mi vida. Acepto y fluyo con los cambios fácilmente y con mucho entusiasmo y amor, porque todo es para mi bien, todo es para mi beneficio. Libero todo pensamiento de resistencia al dinero. La seguridad financiera es una constante en mi vida. Amo mi trabajo y lo desarrollo con gran fluidez y disciplina, armonía, paz y mucha pasión. Y me permite ayudar a otras personas. Tengo éxito en todo lo que hago. Amo y bendigo y acepto a los demás por quienes son, y esto se refleja en mí en todos los sentidos. Soy una persona con confianza en sí misma. Creo en mis habilidades y talentos. Confío en mí plenamente. Mi cuerpo siempre está saludable, tranquilo, vibrante. Siempre lo escucho porque soy mi prioridad en mi vida. El universo es amoroso, protector conmigo y me respalda en mis decisiones, las cuales siempre son las indicadas y correctas. Mi alta perspicacia me permite discernir oportunidades que el universo me envía y que logro aprovechar exitosamente. Me amo, me acepto y me apruebo. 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 Vivo con paz, calma y tranquilidad diariamente. Soy una persona abierta y receptiva a todo el bien y la abundancia del universo. Declaro que cada patrón de creencias limitantes, miedos, dolor, soledad, pérdida de cualquier índole, presentes en mi inconsciente y subconsciente, se están limpiando, soltando y cambiando por pensamientos positivos y amorosos que contribuyen a mi amor incondicional por mí misma, mi salud y mi riqueza. Soy una persona valiente, paciente, sabia y próspera en todos los aspectos de mi vida y vivo cada día con plenitud y conexión con el universo, el cual me recompensa siempre de todas las formas positivas posibles. Expreso todos los días gratitud por todo lo bueno que hay y llega a mi vida. Acepto y fluyo con los cambios fácilmente y con mucho entusiasmo y amor, porque todo es para mi bien, todo es para mi beneficio. Libero todo pensamiento de resistencia al dinero. La seguridad financiera es una constante en mi vida. Amo mi trabajo y lo desarrollo con gran fluidez y disciplina, armonía, paz y mucha pasión. Y me permite ayudar a otras personas. Tengo éxito en todo lo que hago.
Amo y bendigo y acepto a los demás por quienes son, y esto se refleja en mí en todos los sentidos. Soy una persona con confianza en sí misma. Creo en mis habilidades y talentos. Confío en mí plenamente. Mi cuerpo siempre está saludable, tranquilo, vibrante. Siempre lo escucho porque soy mi prioridad en mi vida. El universo es amoroso, protector conmigo y me respalda en mis decisiones, las cuales siempre son las indicadas y correctas. Mi alta perspicacia me permite discernir oportunidades que el universo me envía y que logro aprovechar exitosamente. Me amo, me acepto y me apruebo. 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 Vivo con paz, calma y tranquilidad diariamente. Soy una persona abierta y receptiva a todo el bien y la abundancia del universo. Declaro que cada patrón de creencias limitantes, miedos, dolor, soledad, pérdida de cualquier índole, presentes en mi inconsciente y subconsciente, se están limpiando, soltando y cambiando por pensamientos positivos y amorosos que contribuyen a mi amor incondicional por mí misma, mi salud y mi riqueza. Soy una persona valiente, paciente, sabia y próspera en todos los aspectos de mi vida y vivo cada día con plenitud y conexión con el universo, el cual me recompensa siempre de todas las formas positivas posibles. Expreso todos los días gratitud por todo lo bueno que hay y llega a mi vida. Acepto y fluyo con los cambios fácilmente y con mucho entusiasmo y amor, porque todo es para mi bien, todo es para mi beneficio. Libero todo pensamiento de resistencia al dinero. La seguridad financiera es una constante en mi vida. Amo mi trabajo y lo desarrollo con gran fluidez y disciplina, armonía, paz y mucha pasión. Y me permite ayudar a otras personas. Tengo éxito en todo lo que haga. Amo y bendigo y acepto a los demás por quienes son, y esto se refleja en mí en todos los sentidos. Soy una persona con confianza en sí misma. Creo en mis habilidades y talentos. Confío en mí plenamente. Mi cuerpo siempre está saludable, tranquilo, vibrante. Siempre lo escucho porque soy mi prioridad en mi vida. El universo es amoroso, protector conmigo y me respalda en mis decisiones, las cuales siempre son las indicadas y correctas. Mi alta perspicacia me permite discernir oportunidades que el universo me envía y que logro aprovechar exitosamente. Me amo, me acepto y me apruebo. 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 Vivo con paz, calma y tranquilidad diariamente. Soy una persona abierta
y receptiva a todo el bien y la abundancia del universo. Declaro que cada patrón de creencias limitantes, miedos, dolor, soledad, pérdida de cualquier índole, presentes en mi inconsciente y subconsciente, se están limpiando, soltando y cambiando por pensamientos positivos y amorosos que contribuyen a mi amor incondicional por mí misma, mi salud y mi riqueza. Soy una persona valiente, paciente, sabia y próspera en todos los aspectos de mi vida y vivo cada día con plenitud y conexión con el universo, el cual me recompensa siempre de todas las formas positivas posibles. Expreso todos los días gratitud por todo lo bueno que hay y llega a mi vida. Acepto y fluyo con los cambios fácilmente y con mucho entusiasmo y amor, porque todo es para mi bien, todo es para mi beneficio. Libero todo pensamiento de resistencia al dinero. La seguridad financiera es una constante en mi vida. Amo mi trabajo y lo desarrollo con gran fluidez y disciplina, armonía, paz y mucha pasión. Y me permite ayudar a otras personas. Tengo éxito en todo lo que haga. Amo y bendigo y acepto a los demás por quienes son, y esto se refleja en mí en todos los sentidos. Soy una persona con confianza en sí misma. Creo en mis habilidades y talentos. Confío en mí plenamente. Mi cuerpo siempre está saludable, tranquilo, vibrante. Siempre lo escucho porque soy mi prioridad en mi vida. El universo es amoroso, protector conmigo y me respalda en mis decisiones, las cuales siempre son las indicadas y correctas. Mi alta perspicacia me permite discernir oportunidades que el universo me envía y que logro aprovechar exitosamente. Me amo, me acepto y me apruebo. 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 Vivo con paz, calma y tranquilidad diariamente.